Hola amigos, sean bienvenidos a este nuevo video. Hoy trataremos un tema bastante bonito, el cual es la auscultación cardíaca. Sin más, comencemos. Antes de profundizar en el tema, ¿en qué consiste la auscultación cardíaca? Hace referencia principalmente a los ruidos cardíacos. ¿Pero qué son los ruidos cardíacos? Los ruidos cardíacos son la expresión sonora del cierre de las válvulas cardíacas. Su funcionamiento fisiológico siempre es de manera unidireccional, lo cual permite que haya una correcta circulación de la sangre a través del circuito cardiovascular. La auscultación del área precordial permitirá la identificación de estos ruidos y a su vez sus matices en los 5 focos de auscultación. Existen ruidos que no son producidos por el cierre de las válvulas. Por mencionar algunos, podemos encontrar los llamados soplos y los ruidos de Korkov. Ambos ruidos son producidos por la interrupción del flujo natural de la sangre, a lo que se le conoce como el flujo laminar. Se provoca al convertirse en un flujo turbulento cada vez que se encuentra una disminución del radio que está en los conductos por donde ésta circula. Debido a que los focos cardíacos tienen un ruido bastante bajo, es muy importante porque eso hace difícil que el oído humano sea capaz de percibirlos. Por tanto, es necesario un ambiente bastante silencioso y confortable para el paciente. Claro, con el objetivo de que el examinador no tenga ninguna interferencia y pueda concentrarse completamente y oír tranquilamente los ruidos cardíacos. Cabe mencionar que los escalofríos y los movimientos del paciente pueden provocar ciertos ruidos adventicios que pueden alterar el verdadero sonido de los ruidos cardíacos. También es importante la temperatura del estetoscopio, para así que el paciente no sienta un objeto frío posando sobre su pecho. Para esto, de manera previa, frotaremos suavemente en nuestra palma de la mano el diafragma del estetoscopio. Con esto se calentará un poco y el paciente sentirá menos frío. Otro aspecto a llevar es el orden con el que se realiza esta práctica. Debe ser despacio y sin rozar el estetoscopio. En cuanto a los focos, se pueden dividir en dos grandes grupos, los respectivos focos de la base y los focos de la punta. En referencia a los focos de la base, se mencionan los siguientes. El principal, el foco aórtico, el cual corresponde a la zona suprasigmoidea de la arteria aorta. Este se halla localizado en el segundo espacio intercostal derecho y a su vez cercano a la línea paraesternal derecha. Otro foco es el foco pulmonar, el cual se halla a un lado del foco aórtico, a nivel del segundo espacio intercostal izquierdo, junto al borde paraesternal izquierdo. Otro foco es el foco aórtico accesorio o de Herber, el cual se halla inmediatamente debajo del foco pulmonar. Está a nivel del tercer espacio intercostal en el margen izquierdo del esternón y este corresponde con la proyección hacia el ventrículo de los fenómenos valvulares aórticos, en especial de los dependientes de la regurgitación valvular. Por otro lado tenemos los focos de la punta. El principal es el foco mitral o apexiano, el cual corresponde a la punta del corazón. En este foco se escuchan mejor los ruidos ocasionados por la válvula mitral, debido a que existe mayor contacto del ventrículo izquierdo con la pared costal. Este está localizado en el quinto espacio intercostal izquierdo y a nivel de la línea medio clavicular. El siguiente foco es el tricuspidio, el cual corresponde a la proyección de los fenómenos acústicos de la válvula tricúspide. Este se halla situado a nivel del cuarto espacio intercostal izquierdo, al borde esternal izquierdo. Antes de proceder a la auscultación, con anticipación debemos reconocer 4 ruidos que existen. Los que más se mencionan son el primero y el segundo. El primer ruido se da por el cierre de las válvulas auriculoventriculares y a su vez coincide con la sístole. Para reconocer el primer ruido o diferenciarlo del segundo ruido, se recomienda tomar el pulso radial o carotídeo, en donde se puede producir la onda pulsátil, la cual va a coincidir con el ruido cardíaco, con el primer ruido cardíaco. Inmediatamente después se va a escuchar un pequeño silencio. Por tanto, el segundo ruido
Este corresponde al cierre de las válvulas pulmonar y aórtica. Cabe recalcar que en ocasiones la pulmonar se retrasa un poco por esta razón. El segundo ruido suena algo desdoblado. El tercer ruido se puede escuchar sobre todo en menores, en niños y en jóvenes, mientras que el cuarto ruido es inaudible. Para una auscultación cardíaca más precisa, es recomendable ubicarse del lado derecho del paciente. Recordemos que el estetoscopio es un elemento frío y por tanto generaremos calor con la recomendación antes mencionada en el video, frotando sobre la palma de la mano. Una vez ya realizado esto y entendiendo ya los principios mencionados en la parte anterior del video, procederemos a ubicar los focos. El primer foco es el foco aórtico, el cual se halla ubicado a nivel del segundo espacio intercostal del lado parasternal derecho. En su lado contrario estará el segundo foco, el foco pulmonar, el cual se halla a nivel del segundo espacio intercostal izquierdo del borde parasternal izquierdo. Inmediatamente inferior, es decir, a nivel del tercer espacio intercostal, hallaremos el foco aórtico accesorio. Posteriormente, procederemos a auscultar el foco mitral o apexiano, el cual se halla a nivel del quinto espacio intercostal, tomando en referencia la línea media clavicular. Superiormente, es decir, en el cuarto espacio intercostal del borde parasternal izquierdo, hallaremos el foco tricuspideo. Y es así como se procede a una correcta auscultación cardíaca.